Hello, nabonchauvin Malam Hinkho channel a kahin lemkit uve. Viewers ho jouse nadam cheh diu kakinem in, Pathen lungset in kei jong kadam pet ahi. Chule Pathen mapuina jal a tuni nikho hi kei dinga kipa umtah kapenna nikho ahi e. Tuni nikho a hi keima personal hinkho a video chomcha sem ding kana ngaito ahin. Ahinlah, Pathen phatsah jong hintin, keima in kitilkhouna a kana nei jing Pathen lhachapu Reverend Pastor Seikhojang Singson houlimna, nang dingin Pathen in thilgon anei nai ti thu a ahoulimna, tuni avel a kangaidoh chun kalungthim atangkha lheh jengin, chule kitilkhounan kanei jin. Hijeh chun sopite ho jousen ama houlimna hi ana ngai leu hen, iphatchompi teitei diu tahsanna lentah kanei jin. Ama houlimna hi ana ngai kit u hite. Chule koitobang kitilkhouna thu ngainom jing hon Pastor Pu YouTube channel jong follow ina bol diuvin kahin tem uve. Tuni hin thupi khohtah khat, Pathen in nang dingin thilgon anei nai ti thupi hi in seidoh nom uvin ahi. Sopi deium tah te ho, mihem hi khatvei kom le lunglhadai a akium kom, igel bang himhim a thil hithei lou, ivetna lam lam hahsatna adim, ima jouse, imasang ding chu binglha jing, ihinkho a thilsoh ho jeh a kinepna himhim nei thei talou hel khop ma, losam ding banga lunggel ngaito inei kom hi aum jin ahi. Sopi deium tah, hinante mi deimo le hotbol a na um kom jong um inte. Ahilouleh, min na jou lhep kom jong um inte. Chule, min na thangthip jeh a na bol engsetna, chule na suhgenthei kom jong um inte. Chule, min na kisuhmona dinga thil tamtah agel a, na lampi asuhbing kigot kom jong um inte. Hinla tunia kasei nom chu hiche ahi, Pathen in vang na pampai poi, mi jousen nang chu hotbol jongle chun aman nang chu na pampai pon ahi. Pakai in nang dingin thilgon anei nai. Aman nahin lungset jingin nagelkhoh jingin ahi. Ngaiyin, phat hahsa tahtah nato lai jenga jong chu amit teni a navet lhih jing jing hi ahi. Midangin thina thei kokhu a nalelut jou nung jenga jong chu aman aban tahahna kaidoh dinga nanga jing, nagot jing jing hi ahi. Nakinepna lhaso hih in, nasempa Pathen geldoh inlang, ama lam hin ngat kit in, ama lam hin sang kit in, ama napanpi dinga kigosa dima um ahi. Ibola lungngai a hinkho iman diu ham? Pathen in keima kaum nai atin ahi. Nahinkho thusim akichai hih lai e. Nahinkho thusim kichaina chu midang khut a um ahipoi. Nathahatsah inlang kithah pat kit in. Nahinkho thusim chaina chu midangin asem ding ahi naisai poi. Hichu Pathen khut a um ahi ti geldoh in. Midangin nakisuhmosah theilou hel ding hi ahi. Keima chunga jong phat tamtah hiche hi kahen ahi. Mi loi khat chun ibolkhel um hih jongle kisuhmosah tei ding go a, kisa lunggim loi jong aumin ahi. Hinla, Pathen chu ituhchah jinga ahile, Pathen in eikisuhmosah got ho chu aman eisuhnavahpi ahi. Midang chunga nakinepna jouse alosam a, nathilgon jouse losam a nakingaito kom jongle, lunglha louvin, pangdet jingin, tahsan det jingin, ajeh chu Pathen in nang dingin thilgon anei nai. Pathen in nang nangailun, nalungset in nagelkhoh jingin ahi. Pathen lekhabun hitin aseiyin ahi. Jeremiah bung 29 chang 11 na kona 12 gei hin Pathen in nang le kei koma hiti hin aseiyin ahi. Keiman nang dingin thilgon kanei nai. Hichu keiman kahei. Naphattouna ding, thilse ding hilou, khonunga nang dinga kinepna le nakhantouna ding thilgon ahi. Hiche phat teng chule nangma tah jong keima henga hungin atin, kahenga nahung tauva keiman kangaipeh ding nahi. Nangman keima neiholin atin, neimudoh ding, chutia chu nalungthim pumpia neihol tengle neimudoh ding ahi, tin Pakaiyin aseiyin ahi. Tunin kicheh tah in Pathen lekhabu thenga imu uvin ahi. Pathen amatah in hitin asei in ahi. Keiman nang dingin thilgon kanei nai. Hiche kathilgon chu naphattouna ding, thilse ding hilou hel. Nakhonung hinkho ding keiman kagonpi ahi, ati ahi. Kasopi deitah, nang dinga Pathen thilgon chu koiman asuhmo theilou hel ding hi ahi. Koi hile, hiche nahinkho a Pathen thilgon kisuhmosah go teitei mihem ho chu kipallhu diu, kisujahcha diu ahi ti hi geldoh in. Nahinkho dinga Pathen thilgon kisuhmosah go ho chu Pathen in nadoudalpeh ding, Pathen in eidoudalpeh ding ahi. Phat tamtah in kahinkho a Pathen thilgon kisuhmosah go ho hi Pathen in eidoudalpeh in ahi. Bible a jong hitobang chu tamtah mun tamtah imu uvin. Ni tobang kahin seinom in ahi. Ven, kasopi deium tah. Pathen lekhabu thenga imu uvin ahi. David hinkho a Pathen thilgon chu leng Saul chun suhmo tei ding got in tha dingin ana del lele jingin ahi. Hinla, David lengtouna a hung tou ding Pathen thilgon chu Saul lengpan leng ahina a thaneina jouse chutoh suhmo tei ding agot vangin akisuhmosah jou pon ahi. David chu khonungin lengtouna chun ahung tou thouthou in Pathen thilgon chu David hinkho a suhbulhit ahi thouthou in ahi. Chule ven, Joseph hinkho a jong chun imu uvin ahi. Joseph hinkho a Pathen thilgon chu midang jong hilou, asopi ho maman suhmo tei ding got in amatah jong chu hetlou gam a midang khut a ana joh mang uvin ahi. Hinla Pathen thilgon chu ahung lolhing thouthou in ajoh mang nau man a chun Pathen thilgon suhbulhit in aum in Aigupta gam a chun lamkai lentah Prime Minister dinmun in ahung dingin agenthei lengvai tamtah kel le chah ho in ama jal a chun neh le chah ding akimu uvin, ama insung ajoh mang a pang ho tah jong chun Joseph hinkho a Pathen thilgon ahung suhbulhit ahung pha hi phat na chun ahin phatchompi tauvin ahi. Gamvaipo lentah in ahung pang tan ahi Aigupta gam a chun, Egypt gam a chun. Pathen natahsan jom jing ahile nangma hinkho a jong chutobang chu hung guilhung ding ahi. Nahinkho a nang nakisuhmosah go ho jong chun Pathen thilgon ahung lolhin tengle phatchomna ahin kimu diu ahi. Hijeh a chu nalungkham lou ding, kalungkham lou ding hi ahi. Sopi deium tah, nang dinga, kei dinga Pathen thilgon chu iphattouna ding, khonunga kinepna le ikhantouna ding thilgon hi ahi. Keima hinkho a jong hin Pathen in kouna kicheh tah eipeh chu kakihet chen in, Pathen cha kahi a, Pathen lenggam natong dinga kouna nei kahi kichen tah in kakihet chen in ahi. Hinla kahung kalson ho ahin, kahinkho a Pathen thilgon kisuhmosah ding hi mi hi aum jing in ahi. Amavang keiman Pathen katuchah jing in, Pathen anga chun taona kamang jing in ahile, koima chan eikisuhmosah jou pon. Tuni chan in Pathen min loupina ding le kamihem chanpi ho Pathen phattheibohna chan theina diuvin Pathen in eimangcha jing jing in ahi. Sopi deium tah, nahinkho a Pakaiyin thilgon anei chu aman ahenan ahi. Hiche Pakai thilgon alolhin theina dinga chun nangin jong Pakai kom hin bel in. Pathen lekhabun, nalungthim pumpi uva neihol tengule, keima anga nahung uva natao tengule, keima neimudoh dingu ahi, atin ahi. Ama henga taona mang jing in lang chule kinepna lhaso louvin, nalungthim pumpin Pakai chu hol in lang ama bou chu tahsan det jing in. Chutile Pakaiyin nang dinga athilgon ho jouse hung lolhing intin, nangma hinkho jal a chu Pathen min suhloupi a um intin, chule nangma hinkho jal a chu, nangma hinkho a kona chu mi tamtah in phattheibohna akimudoh ding. Nang chu phattheiboh hung guilhunna, Pathen phattheibohna hung guilhunna khat mihem nahung hidoh ding hi ahi. Hijeh chun, Lunglha louvin pangdet jingin. Leiset gam hin ijat Pathen thilgon na hinkho a, aguilhun na dinga kisuhmosah ding um jongle, Pathen thilgon ahi jeh a chu koiman akisuhmosah jou lou ding hi ahi. Hichun lungkham louvin, lungdong louvin, na Pakai chu tudet jingin lang, na lungthim pumpin ama chu hol jingin lang, na hinkho a, Pakai thilgon chu suhbulhit ahi a, Pakai min suhloupi ahi a, nangma sal a mi tamtah phattheiboh achan ding chu gel jingin lang, na hinkho a Pakai thilgon chu holdoh in lang, hiche chu tudet jingin. Tunia Pathen thua ihoulimnau angai jouse, na umna mun cheh uva, hatchungnung Pakai Pathen in phatthei naboh tauhen.